Síðan eitt atriði hér sem hefur komið í ljós aftur og aftur að einkennir þá sem eru hamingjusamir. Og nú kem ég að atriði sem ég mjög spenntur fyrir vegna þess að ég hef lengi legið yfir þessu eina atriði. Þetta dálítið ögrandi atriði og fyrst er ég var að uppgöta þetta fyrir mörgum árum reyndar með hérna mannskepnuna, hvernig hún Sko, það hættulegt að vera of bjartsýnn á mannlegt eðli. Það það. Við verðum að vera raunsæ á mannlegt eðli. Og ég tel að Jesús hafi verið sérstaklega fyrst og fremst raunsær á mannlegt eðli. Og þegar að hérna hefur komið í ljós að hinn er hamingjusömu, þeir hugsa líka fyrir mig, hvað þýðir þetta? Þetta þýðir það að það því miður til einhvers konar félagsleg arfgengni, ekki líkamlega genetíska slík arfgengni heldur félagsleg, sem gerir það verkum að sum okkar halda að hamingjan og vera sáttur í lífi og tilveruna sé ekki fyrir það sjálft. Hræðilegt. Þannig að þegar hamingjan kemur og bankar upp á og maður opnar og sér hamingjuna vera komin í heimsókn, þá segir maður, þú kom til mín, nei, það getur ekki verið, ætlaðir ekki fara til Sigga og Pollu hérna næsta húsi og skellir á og heldur svo áfram að vera óhamingjusamur, ósáttur í lífi og tilveruna og allt í ömulegt. Þetta málið. Við þurfum að trúa því að sátt við lífið og tilveruna hamingjan sé líka fyrir okkur, ekki bara fyrir hitt fólki. Mjög stórt atriði. Það svo, ég vildi að óska þess að vera þetta að segja þetta við einhvern einasta Íslending og unglinga sérstaklega á börn. Þó að þið haldið og þó að það hafi verið sagt við ykkur að lífið sé svo hræðilegt og erfitt og allt það, þá það nú þannig að þú átt líka rétt á góðu lífi, hamingjuríku lífi og vera sáttur við lífið og tilveruna. Þá erum við komin að punkti sem lokapunkturinn í þessum þætti sem ég ætla að segja hér í dag. Og það að það kemur í ljós aftur og aftur og aftur þegar að raunverulegar hamingjurannsóknir eru framkvæmdir að fagmönnum sem eru bara leita sannleikans og ekki að neinu öðru þá kemur það í ljós að hinir hamingjusömmu eiga það sameiginlegt að þeir lifa andlegu lífi þeir trúa. Ég verð að segja það að það tóttir skemmtilegt þegar maður er að lesa svo umfjöllun þessara sömu manna og er að gera þessar rannsóknir þetta atriði vegna þess að þeir eru kannski oft á tíðum ekki í hópi hinna trúðu. Þetta eru kannski menn sem að reyna að segja þessu guðleysir, sálfræðingar og annars líkt en þeir eru að reyna að útskýra þetta og þeir eru að reyna að komast að niðurstöðum sjálfir án trúar jafnvel af hverju þetta svona. Og til dæmis sá ég einhverstaðar einn segja sennilega þetta vegna þess að hinn er trúið. Þeir detti ekki bara næstu steinvölu sem verður að vegi þeirra þeir eru að ganga. Og heldur horfa þeir yfir allar steinvölur og horfa til sólar og lands og sjá sól og land þarna hinum einn. Og það sigur að lokum sko. Að eiga ekki trú það að vera alltaf að detta steinana sem eru hérna á gutt okkar. Og hverslags líf það? Það gaman að sjá þá sem að jafnvel eiga ekki trú eða kannski eiga hana bara í leyni vera að reyna að finna svona skýringar eins og þessa. Þetta og svo náttúrulega segir það sér sjálft að leiðu við trúum þá losum við takið og hættum eins og svo fallega og vel var sagt hér áðan að reyna sjálfa að stjórna því þá gengur þetta allt miklu betur. Það trú. Sleppa takinu og leifa Guði. Trúin ég alveg sannfærður það. Ég get ekki sannað málum mitt, ég bara sannfærður það með sjálfum mér eftir að hafa hlustað á að ræða þá hluti sem hafa verið að skoða svona lífeðlisfræðilega og líffræðilega heilastarfsemina í okkur. Það var ég alveg sannfærður það þar að auki að við erum sköpuð þannig. Að við verðum að trúa til þess að fylla upp í ákveðið, það verður bara holrúm ef að við trúum ekki. Og við erum sko af náttúrulegum ástæðum, nú ég ekki að tala trúalega eða persónulega við bara, ég held að sé bara líffræðilegt atriði að við trúum þá loksins kemur þessi fyllingin í lífið sem við erum öll að leita að. Ef við gerum það ekki þá bara förum við í hverja krókaleiðir, í hverja vitleysu sem að enda, já við veitum hvernig það endar allt saman, bara í vitleysu. Ég verð að segja það eins og
að í framhaldi af þessu hérna atriði, þá skulum við líka muna það að ekkert af þessum atriðum sem ég hef talið hérna upp núna, ekkert af þessum atriðum kostar eina krónu. Það ótrúlegt, það skemmtilegt. Þetta allt spurningum bara að taka réttu stöðuna, hugsa hlutina rétt og trúin líka það, auðvitað kemur ýmislegt upp í lífin, bara lífið þannig, bara sorry, en trúin þetta að kunna taka rétt á þeim hlutum sem uppkoma þegar þeir koma upp í lífinu. Það málið. Og þetta líka náttúrulegt fyrirbæri. Ég alveg viss það. Við kannski sem hér erum í dag, við erum kannski ekki eftir að lifa þann dag þegar verður sýnt fram á það alveg vísindalega að þetta er ákveðin samvirkn og ákveðna stöðvar agnarlitlar og mjög erfitt að fjalla það hér í heilanum sem líka þurfa á þessu að halda. Þannig að manneskjan hún manneskja sem á að trúa. Lífið líf, í trú líf. Hitt líf sem vantar, það sem vantar eitthvað inn í. Að uppfylla hérna eitthvað, hérna uppi. Lífið hamingjuríkt án peninga. Það kostar ekki krónu að vera hamingjusamur. Einu munurinn á þeim sem eiga alveg ofbóðslega mikið af peningum og hinum, bara okkur sem erum að lifa frá degi til dags og höfum svona bara nóg til þess að geta lifað af. Einu munurinn sá að þessi sem að alls konar bankabóar og allt þetta sem við erum búin að vera fylgjast með upp á síkastíð, einu munurinn á þeim sem að hafa verið með útróðana vasa miljörðunum sem við óttum inn í bönkunum okkar og okkur sá einu munurinn að þeir voru aðeins fljótari að finna það að maður getur ekki gift hamingjuna fyrir peninga. Einu munurinn. Eftir smá tíma. Ég veit ekki hvað það tekur mörg ár, 1, 2, 3, 4, 5 kannski, þá erum við komin aðeinslega ráttir samfæraðum að þetta ekki hægt. Og þá það sorglega sem gerist að þetta sama fólk sem að var með allar milljarana og var að leika sér og hélt að þeirri svo hamingjusamt, að það fer allt í, ef ég meinti að segja þessu svo, tómt, hass og kók. Og það dugur ekki heldur. Ekkert gaman að þessu. Og hvað það þá? Þá fer fólk kannski að hugsa. Þetta tekur stuttan tíma hjá þeim sem eiga mikla peninga eða eru með mikla peninga undir höndum, skulum við frekar orða það. En frekar langan tíma kannski stundum hjá okkur hinum sem þurfum aðeins að leita oft lengra. En það kemur að lokum. Ég held að þetta er ekki satt fyrir því að ég held að. Daldið erfitt að segja þetta, en ég held að þetta sé satt. Ég hérna þekki svo marga og ég þekki bæði þá sem eru ríka og líka fátóka. Og ég veit hvað ríkir þrá mikið friðin sem að trúin ein getur gefið. Að lokum allir ég koma hér bara hlaupið verið aftur, bara eins og kennari í kennslustofu, endur en að rifja upp það sem ég var að segja. Lifa andartakið, vera hér og nú, vera viðstættur sitt eigið líf, vera ekki allur með hugann í gær eða við það sem á eftir að koma, vera hér og nú og treysta Guði hér og nú, bara núna. Í lífinu, það núna að gerast. Það sem var, það búið. Þetta andartaki. Lífið. Í öðru lagi að standa sjálfur við stjórnvölinn og halda vel í stýrið og þú okkur ætlaði að reyna að láta okkur fipast og fara eitthvað annað, halda samt fast stýrið og sigla þangað sem við ætlaðum að sigla. Af að röð og reglu og líf okkar, það ekki. Í þriðja lagi að hreyfa sig og rækta þannig musteri drottins og gefa heilanum frið til þess að leysa alls konar vandamál sem hann leysir ekki þegar við erum að stjórna í heilanum. En þegar við förum að ganga eða hreyfa okkur, þá verðum við upptekin af einhverju öðru. Og súrefnistengd hreyfingar alveg sérstaklega góð og horfa á náttúrunni í kringum okkur og allt það, þá verðum við upptekin af því sem í kringum okkur og heilin fær frið. Við lærum að plata sjálf okkur, þar að segja, við lifum í sannri trú einmitt í á hreyfingunum, þess að þá leyfum við Guði, þá gerast hlutinir. Svo þegar göngutúrin búin að hreyfingin búin, Vá, hvað þetta gott. Alls konar efni búin að leysast út úr líkamanum og önnur efni búin að ræsast inn sem veit okkur velíðan og hamingju og gleði, það staðreynd. Og síðan það hvíldin, trúalegt atriði alveg frá A til Ö, mjög mikilvægt atriði, hlaða upp batteríin, fyrsti stórsigurinn í baráttu verkalýðshreyfingarinnar að fá hvíldadaginn. Og síðan að nota hæfileika okkar. Ég ekki ballettdansari af því ég ekki þannig
Gerður, það borgar sig ekki. Finna hæfileika okkur og nota það bæði á sviði prístunda okkar og í samandi við það sem við ætlum að leggja fyrir okkur í lífinu. Og ef allir gera þetta, þá þetta besta hagfræðin sem til Við leggjum okkar púsl inn í myndina úr verður góð mynd eins og drottinn vill hafa hana. Síðan það að leggja ræktu vini okkar og ættingja, trúalegt atriði, biblíulegt atriði. Þar eru rætur okkar, þar eigum við sammiðilegan grundvöll. Sjöndalagi muna það að hamingjan og sátt við lífið og tilveruna er líka fyrir okkur, ekki fyrir hitt fólkið í næsta húsi og svo framvegis. Hleypa hamingjun inn þegar hún kemur til okkar, opna, gjöra svo vel, ekki loka á og segja þú ætlar að fara þér sengur palli í næsta húsi. Þetta líka fyrir okkur. Og að lokum það sem að hlutlausir sannleiksleitendur hafa fundið, meira sig að þeir, að trúin, hún þarna alltaf hjá þessu fólki sem svo hamingjusamt. Ég segi að líka og þetta kannski ástæðan fyrir því að ég hef verið svona fastur við þessar niðurstöður að þessum samanburði dálítið lengi og fólk alveg sólgið í að heyra þetta og fá að heyra þetta og fá að vita þetta. Við þurfum bara að segja því það. Það verður að segjast alveg svo að hvað nútíminn dálítið þannig og nú ég að segja ykkur kannski við verðum að verða dálítið kæn líka. Nútíminn dálítið þannig að hann vill fá alls konar sannanir fyrir hlutum. Og þetta kannski dálítið að svona há okkur svona stundum í hennu trúalega starfi. Að það gott að geta vísa til þess að rannsóknir hafa sýnt fram á að maður ekki hamingjusamur nema að trúa. Það málið. Það var svona, hlusta þú vil. Það bara svona þessi. Nú, að lokum þetta, fjórir stólfæturnir sem við líf okkar hvílir á að auki og það hefur verið lengi mjög góð sátt það, mér langaði bara til að setja þetta hérna upp fyrir svona bæði gamlu og alvöru, bara að lokum, að hafa góða sjálfsmynd og hvað reiknast maður betri sjálfsmynd en einmitt hjá þeim sem að hefur sagt við okkur, ég elska þig. Ég meina, hvernig geti ég haft, hver mín sjálfsmynd? Jú, ég elskaður. Og svo kemur allt þetta á eftir. Í öðru lagi, þeir sem geta tjáð sig, góð tjáðskipti, það stólfótur nummer 2. Allir sammála þetta sem á eitthvað nátt vinna með fólk í sálgæslu eða einhverri meðferðastarfi eru slíku. Góð sjálfsmynd, góð tjáskipti. Tjáskipti? Grundvallaratriði í trúnni, algjört grundvallaratriði. Lofgjörð til drottins, þetta tjáning. Og tal drottins til okkar í gegnum biblíuna. Tjáning, bæn okkar til Guðs, tjáning. Og líf okkar saman, tjáning okkar á milli og Guð verður þar til. Hann þarna að verki. Og verk hans verða til þegar við erum að tjá okkur við hvert annað og gera hvert öðru til góða. Í þriðja lagi góðar lífsreglur og hver leggur góðar lífsreglur ef ekki kristin trú? Mjög einfaldar reglur, lögmálið og svo kærleiksboðurinn öll. Allt sem þeir viljið aðri menn gjöra yður, það skulu þér okkur þeim gjöra. Elski Guð og elski náungan, þá verður allt í þessu fína, þá koma góðverkin hinn alla þar á eftir að auki. Og í fjórðalagi góð tengsl við annað fólk út í frá eins og vorum að tala hérna áðan. Þetta sem ég að segja núna ekki samið endilega af þeir sem hafa verið að búa til módel fyrir trúna. Þetta samið af þeir sem hafa fyrir 35-40 árum sagt við skulum skoða þessi fjögur atriði hjá fólki til að athuga hvort það allt í lagi hjá því eða ekki. Öll þessi fjögur atriði eru líka trúaleg. Það eiginlega boðskapur minn í dag. Úr þessum heimi, þessara sálfræði, sálgæslu, vísinda eru við þegar upp staðið með atriði sem eru öll í kjarta sínum ættuð frá trúnni á Jesú Krist. Og ég held ég segi bara lokum eins og ég vanur þegar ég að predika svona á sunnudögum, náðu sér meður og friður frá Guði föður vorum á drottni Jesú Kristi. Amen.